Shalom Bapa Inang. Kurang semangat. Shalom Bapa Inang. Ya, terima kasih, tarpuji ma bani Tuhan. Sonari laho ibahen hita ma kebaktianta, tetap mematuhi protokol kesehatan. Anjaha hubani haganupan na marianan age sedang beribadah i rumah mengikuti live streaming, paima ipungkah hita kebaktianta, mangalo-alo barisan prosesi, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 306 ayat 1 pakon 3. Jemaat kami undang berdiri. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Martuah ma na orahan, loheian bani hapintoron, ai sipabosuron do sidea. Martuah ma paruhur na borsih, ai idahon ni sidea do Naibata. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa, paridop ni uhur na hubannami. Tarima kasih ma Bamu, halani ibere Ham do Anakmu, na sasada in paluahkon hanami humbani gomgom ni dosa pakon hamatean. Ipindo hanami hu Bamu, sondangkon Ham ma bohiMu hubannami, marhitei hataMu, ase margogoh, janah monang hanami mandompakkon hasusahon pakon hasosakon. Paruhuri Ham ma hanami marhitei TonduyMu, ase dihut hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, janah pujionnami ma Ham, marhitei parsombahonnami on, ibagas kuasa ni Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding use hita bani Haleluya nomor 201, ayat 1, 2 pakon 6. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta humbani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup, anjaha Naibata parpintor, iajari Ham do hanami, ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do lang iasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindai hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipakei hanami panorang na bineremu ibagas gok tanggung jawab, gati do lolei hanami laho mangindai Ham halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu. Ibagas Kristus Jesus Sipoluah in, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar, anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap palanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding use hita humbani buku Haleluya nomor 354, ayat 1 pakon 3. Sonari masukonta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai na ontang ma nasiam na sihol padidihon, ase roh ma nasiam hu lobei on. Sanggah na jongjong on sidea i lobei on, mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94 ayat 1 pakon 2. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on. Tangihon nasiam ma hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani 20. Na mangkatahon, domma ondos bakku sagala kuasa, na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa, na porsaya anjaha tardidi, dapotan haluahon, tapi na so porsaya, hona uhum do. Ase tona ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankonta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamateanni ai do ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei, marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi maruli bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16. Paturut hanima ma dakdanak in ro hu Bakku. Ulang pandang hanima sidea. Ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampehon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruhsi hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus, ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon hata ni Naibata, ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai, bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on. Sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, sonari didi hita ma dakdanak on hubagas na hinaporsayaonta ai. Ham Yosafat Berkat Sumbayak. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari, humbani sonari nari, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita, doding hubani na padidihon. Mandoding hita hubani Haleluya nomor 95 ayat 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham ia gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in. Ase masuk ia hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on. Pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Hundul ma nasiam. Nomor 339, ayat 1, 3 pakon 5. Tingting atau pe penjelasan tingting banta sadari on, Bapa Inang, sonai age niombah na maposo na i gereja on, Sonai homani nasiam bapa inang, nombah na maposo na mandihuti kebaktian Minggu rumah ni bei live streaming. Na parlobei, ai ma khusus hubani hita parhorja ni kuria na adong i tongah-tongah ni kuria on. Patar ari Sinen, tanggal 6 September tahun 2021, iulakkon hita ma use mangadongkon parsermonan parhorja kuria sa-GKPS Resort Siantar Sada, marianan i gereja on masuk pukul 16 WIB. Hatorangan lebih lanjut, domu hubani parsermonan khusus tongah-tongah ni kuria GKPS Sudirman, hubani nasiam hasoman nami na mangidangi kebaktian partonggoan ibagas minggu on, ai ma tanggal 7, tanggal 8, tanggal 10, pakon na mangidangi kebaktian partonggoan dua minggu hu lobeian, bani bulan 9 on tanggal 14, 15, 17 bulan 9 tahun 2001, ipasingatkan nami ase roh ma nasiam mandihuti parsermonan. Sonai homani nasiam hasoman nami anggota majelis jemaat i kuria on na mangidangi kebaktian Minggu bani ari Minggu na laho roh, 12, pakon dua minggu hu lobeian, tanggal 19 September 2001. Ipasingatkan nami, ase totap ma roh nasiam mandihuti parsermonan. Sonai homani be nasiam calon sintua, calon syamas, ase roh ma mandihuti parsermonan bahagian humbani kurikulum penilaian nasiam 3 tahun hu lobeian on, ai ma dalam rangka holi pentahbisan nasiam selaku sintua sonai ge selaku syamas. Na mangihut, parsermonanta use iulakkon, ai ma tanggal 20 September tahun 2021. Ase idingat bei ma ai bani hita, siam hasoman nami anggota majelis jemaat tongah-tongah ni kuria on. Na paduahon khusus hubani panitia olop-olop GKPS Resort Siantar Sada. Panitia GKPS olop-olop Resort Siantar Sada mangontang hubani haganup panitia, ase patar homani ari Sinen, tanggal 6 September tahun 2001, iontang ase roh mandihuti rapat sekaligus evaluasi progres persiapan-persiapan pelaksanaan pesta olop-olop GKPS Resort Siantar Sada, ai ma na laho iadongkon bani tanggal 19 September tahun 2021. Ase salinari panitia, khusus hubani pengurus sektor, halani yang menyangkut teknis, basis, ai ma i sektor, ase be nasiam pengurus sektor i kuria on. Pangindoan nami, kuria Sudirman ase roh ma hita, nasiam pengurus sektor bani ari patar ai, ase ibogei aha informasi lebih lanjut domu humbani hinadear ni pesta olop-olop ai, khusus ni hita i GKPS Sudirman. Na mangihut khusus hubani sektor 5. Bani ari Minggu na laho roh, tanggal 12 September tahun 2001, adongkononta do pelantikan pengganti antara waktu sekretaris sektor 5 i kuria on, marhalahoan ni ai ma sekretaris masa pelayanan tahun 2020-2025, ai ma almarhum bapanta na hinan, Sintua Bara J. Tondang domma marujung goluh. Jadi igantihkon ma hubani sekretaris pengganti antara waktu, ai ma Sintua H.P. Ediarman Purba. Halani ai hubani Bapa Sintua H.P. Ediarman Purba, pakon pengurus sektor 5, ase ikondisihon ma ase ipadugah ma hubani sintuanta hape Adirman Purba, ase sirsir ma ia roh ari Minggu na laho roh, na laho ilantik. Na parpudi bapa inang hita ganupan, tingting tambahan. Dakdanak tubuh. Ilayak-layakkon Tuhan Naibata do sada niombah dalahi i rumah ni keluarga Bapa Dioni Parningotan Purba. Tinubuhkon ni inang Duita Yohana Putri Harianja, hun sektor 5 kuria on bani ari Jumat, tanggal 2 September 2021. Sehat do dakdanak ai, sonai age pakon orang tuani. Terima kasih ma, sonai ma tingting banta, sonai ma penjelasan tingting, satonggo hita, ase bani ganupan horja-horja tonga-tonga ni kurianta on, ase boi torsa dear bani masa-masa pandemi on, yakin hita, anggo tongtong do hita isomani Tuhan, boi do mardalan torsa in haganupan. Halani ai martonggo ma hita na iboanhon ni humbani seksi bapa, ai ma calon sintua Sebastian Sumbayak. Ibagas tonggo hita. Ham Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, puji-pujion ampa tarima kasih ma sombahkonon nami hu Bamu Bapa. Ibagas panramitionMu boi ape mardalan Tuhan parmingguan nami ibagas sadari on. Ibani ianan on sonai homa ni humbani pagori nami na mangikuti ibadah melalui live streaming hun rumahni bei Tuhan. Bapa, martonggo hanami hu Bamu, hubani haganup sipangidangi. Ham ma na mamasu-masu ase haganup pelayanan ibagas ibadah on, boi Tuhan marurat berbuah gabe pelayanan yang berbuah i tongah-tongah ni kuria Bapa. Tuhan, ijon martonggo hanami Bapa, hubani na masa pakon sipamasaon i tongah-tongah ni kuria nami, na ija ma ai Bapa ibagas minggu on. Marujung do goluh ni sada parguru ni kuria nami, ai ma almarhum Juan Gabriel Purba na hun sektor 1 bani ari Kamis na salpu. Bapa, mangelek hanami hu Bamu, pargogohi Ham ma haganup keluarga tinading ni ai, ase boi Tuhan podas tarapoh. Nai homa ni Bapa, ibagas sadari on, martonggo do hanami hubani niombah ni kuriaMu, ai ma Yosafat Berkat Sumbayak, na baru ai ope manjalo sakramen pandidion na pansing. Sai ramoti Ham ma tumbuh kembangni, ase boi Tuhan marbanggal ia, romban hubani harosuh ni uhurMu. Parsermonan ni kuria Bapa na laho adongkonon ope patar. Ham Bapa, totap do itonggohon hanami ai, ase Tuhan Ham ma na mambere gogoh ampa semangat hubani haganup majelis jemaat, ibagas na mampersiapkon pangidangonni i tongah-tongah ni kuriaMu. Tuhan, martonggo homa hanami bani kegiatan na minggu na roh. Adongkonon Tuhan, horja banggal na pansing i kuria on. Sonai homa Bapa, adongkonon do homa pelantikan pengurus antar waktu, pengurus sektor 5. Na ija Bapa, on pe martonggo do hanami hu Bamu, ase Tuhan pargogohi Ham hanami ibagas na mangkorjahon ai haganupan. Ase jurei Tuhan haganup mardalan horja ai, na sihol sipamasaon bani minggu na roh Tuhan. Tuhan, domma 118 tahun das Ambilan Na Madear i tanoh Simalungun Bapa. Halani ai bani 19 September na laho roh, pamasaon nami ma Tuhan pesta olob-olob. Marhitei ni ai Tuhan, martonggo hanami hu Bamu, pargogohi Ham haganup panitia Bapa, ibagas na mangkobaskon horja ai. Ase haganup Tuhan boi mangkorjahon ibagas semangat na humbamu, termasuk ma ai panramotion na laho sipamasaon patar. Ham ma Tuhan na mambere semangat hubani haganup panitia ase Tuhan, parramotion patar boi mamuahkon keputusan horja na laho sihorjahon on baga dalam rangka pesta olob-olob 110 tahun Injil i Simalungun na i GKPS Resort Siantar 1 on Bapa, anjaha pitah goranMu ma na marmulia marhitei horja in Tuhan. Tuhan, martonggo hanami Tuhan hubani pagori ni kuria nami na ibagas parnaboritan. Tak na ija be pe sidea Tuhan nuan ai, Ham ma Tuhan na manjamah sidea. Tambar na humbamu ma na mambahen sidea malum Bapa, ase boi Tuhan mulak sidea marsaor, riap pakon hanami mamuji pasangapkon goranmu. Tarkhusus homani Bapa martonggo do hanami, hubani niombah nami sikolah minggu, na dob lobih satahun. Lang adong Tuhan boi sidea marsikolah minggu beribadah i gereja, tapi beribadah do sidea han rumah ni sidea melalui live streaming Bapa. On pe Tuhan martonggo hanami hubamu. Tangkas torang do Tuhan ididah hanami sihol ni uhur ni sidea laho marsaor, riap pakon hasomanni, mandoding bergembira, mamuji pasangapkon goranmu. Tapi ihorom hanami dope nuan ai ganupan Bapa, halani pangkorhon ni pandemi 19 on. Halani ai Bapa martonggo do homa hanami hubani pamarentah nami. Nai pe tingkat kota, tingkat provinsi, sonai age pusat Bapa. Ibagas na manunggulangi pandemi COVID-19 on, Ham ma Bapa na bastu. Ibagas toruh ni uhur Tuhan mangelek hanami hubamu, pargogohi Ham ma Bapa sidea. Ibagas na memimpin negara on, sorapkon Ham ma Bapa kebijaksanaan na humbamu, ase podas salpu pandemi on Bapa, hun kota nami on, na ija Bapa nuan ai. Berlaku ope PPKM level 4 na membatasi pergerakan nami. Ai pe Tuhan untuk bertujuan untuk mengurangi pandemi on do Bapa, penyebaran ni on. Porsaya hanami Bapa ibagas goranmu na papansing in. Mampu do hanami manlopusi in halani holongmu do na iandalkon hanami ibagas na manlopusi haganupan na masa i tongah-tongah ni kuria nami Tuhan. On ma tonggo nami Bapa, bagas toruh ni uhur nami Bapa, mangelek hanami hubamu. Ham ma na manyempurnahon haganupan ibagas Jesus Kristus. Hanami martonggo mangindo mangelek hubamu. Amen. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita hubani Haleluya nomor 331, ayat 1, 2 pakon 3. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Naibata hubanta bani Minggu pasapuluhopatkon dob Trinitatis, 5 September 2021, ai ma humbani Jesaya 35 ayat 4 das hubani ayat 10. Jesaya 35 ayat 4 das hubani ayat 10, hubasahon sonon ma ihatahon. Hatahon nasiam ma bani paruhur na galek: Tenger ma uhur nasiam, ulang mabiar. Tonggor ma Naibata nasiam, roh do Ia mambalas ampa marlulu. Ia sandiri do na roh, laho paluahkon nasiam. Bukaon ma ijai mata ni halak na mapitung, anjaha ungkabkon pinggol ni halak na nengel. Manlumpat-lumpat do ijai halak na repat songon ursa, anjaha marsurak-surak dila ni halak na longah, anjaha pultak do bah i halimisan, sonai age binanga i tanoh dorging-dorging. Gabe tao do horsik na marohop-ohop, anjaha martubuhan bah i tanoh na horah. Ianan ni sorigala hinan, gabe hatubuhan ni tolong ampa arung-arung. Anjaha dong do ijai dalan na bolon, anjaha igoran do ai dalan na mapansing. Seng montas hunjai halak na mabutak, tapi bangsa ni na mandalani dalan ai do simada ai. Halak na oto pe seng kahou ijai. Seng dong singa ijai, anjaha binatang-binatang panoro seng montas hunjai, seng dong jumpa ai ijai. Tapi halak na pinaluah do mardalan ijai. Anjaha mulak ma halak na tinobus ni Jahowa, roh hu Sion mandoding-doding, malas ni uhur sisadokah ni dokahni do i atas uluni. Jaloon ni sidea do hamegahon ampa malas ni uhur. Tapi maporus ma pusok ni uhur ampa hoi-hoi. Ai ma dasni. Selamat hari Minggu ma hubanta ganupan. Selamat hari Minggu ma homa age hubani kuria na i rumah, na i pardalanan, atap na isolasi juga i rumah sakit atap i rumahni bei. Tuhan totap mangkasomani hita on. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, mabiar nampaknya penyakit yang dimiliki semua orang, segala usia, segala status sosial, orang beriman atau kurang imannya juga. Mabiar adong bei bani dirinta on. Naposo pe adong do biar bani dirini. Biar lang dapotan horja, mabiar lang dapotan jodoh, mabiar lang boi be mardalani halani pandemi on. Na matua adong do homa biar ibagas dirini. Mabiar do ia mamikiri niombahni na i parantouan. Naha ma niombah kainani. Mabiar do ia mamikiri pahompuni. Naha do holi banggal pahompungkon, ai pitah handphone do lalap i jolom. Rasa takut itu, rasa khawatir itu menekan setiap orang. Jadi hubanta ganupan, mabiar ai, rasa takut itu adalah dikatakan perasaan gemetar, perasaan ngeri melihat sesuatu yang mengancam hidup kita ini. Mengancam kehidupan ini. Ai do mambaen adong rasa biar ibagas uhurta on. Sonari on urah tumang hita mabiar. Kita semakin tertekan karena keadaan ini. Apatis, ekonomi mulai melemah akibat PPKM level 4 hampir 1 bulan. Tartangar do hasomanta na i pajak horas, hasomanta pedagang-pedagang kaki lima itu, mereka mengeluh. Marsak do sidea. Anggo sonon naha ma hanami nini. Manusiawi do ai. Karena dia berpikir bagaimana besok. Aha ma mambayar hutang nami nini. Mabiar do hita halani pandemi on. Terang saja kita katakan. Lang na boto 2 ari nari, seminggu nari, sabulan nari. Tapi tonggonta sai sehat ma hita on haganupan. Daoh ma ai humbani dirinta. Ijaga hita ma dirinta bei. Kesehatanta bei. Hita ganupan, aha do na melatarbelakangi ase iluarhon Tuhan Naibata marhite Nabi Jesaya, ai ma pasal pengharapan ini. Pasal diadakan pemulihan oleh Tuhan Allah. Na melatarbelakangi ai ma bahwa sanggah ai Israel dalam keputusasaan, tanpa harapan, mabiar do sidea. Habiaran ni ai lang hanya persoalan ada pandemi, habiaran ni ai lang persoalan bagaimana besok makan, tapi ketakutannya itu mengancam jiwanya, tubuhnya, dan rohnya. Level ketakutannya itu sudah putus asa. Bahwa tidak ada lagi pertolongan. Bahasa lang dong be na parduli bannami. Nai ma teriakan ketakutan ni sidea ai. Das hujai ketakutan ai. Kan level ni ketakutan pe kan adong do. Anggo soal lang mangan be patar. Lape aha ai. Tapi sidea ai mabiar lahir batin. Tonduyni pe domma mabiar jolma tang parbagas ai. Jiwanya tertekan. Lalu itu mengakibatkan, isobut bani ayat 3, mengakibatkan tangan ni galek, towod ni rebat-rebat. Lang margogoh be. Ketakutan itu membuat dia tak berdaya lagi. Tangan ni galek, lututnya tak berdaya lagi. Towod ni rebat-rebat nini. Sudah sampai di situ ketakutan mereka. Ketakutan itu tidak ada lagi harapan, sebab Israel akan dibuang. Jerusalem akan dihancurkan. Rumah panumbahan na i Jerusalem ai pe rumbakkononkon nando ai. Tarbogei do bani sidea bahwa songon tano dorging-dorging mando huta ni sidea ai. Lungun, tidak berpenghuni. Keadaan on mambaen galek sidea, mambaen sampai kepada tawar hati. Tak ada lagi pengharapan. Tak akan ada lagi pertolongan. Tapi menjadi pertanyaannya, apakah benar bahwa pertolongan itu tidak ada? Apakah benar bahwa jalan keluar tidak ada? Na gabe refleksi hubanta on haganupan. Anggo sonon ma situasita, apakah benar bahwa jalan keluar tidak ada? Ada sebuah ilustrasi sonon. Mardalani ma dua halak pecinta alam bani sada tempat, kita katakan tempat yang terpencil. Lalu menuju tempat mereka itu, ketika akan mendaki, mereka menaiki motor na tua, mobil yang sudah tua, yang sudah reot. Dalanni pe sipata mokol-okol, mogok-mogok. Sahalak i antara sidea ai mangkatahon sonon, selama perjalanan sonon do ibagas uhurni. Uhur biar. Jadi tarida do ai hubani bahasa tubuhni. Das do nani on. Mate do nani i tonga dalan motor on. Naha do nani, anggo i tonga hutan on ma lalap lang das, huja ma hanami. Raut wajahnya begitu menunjukkan kesetresannya. Dia sangat tertekan memikirkan, ai das do nani motor ai atap lang, ai domma matua motor ai, naha ma anggo so i tonga ni hutan. Tapi kawanni na sada on, dia menikmati perjalanan itu. Sepanjang jalan dia mengabadikannya, dia berfoto, dia menikmati alam yang di sekitarnya, wajahnya nampak bahagia. Dia sangat menikmati dan bahagia dalam perjalanan itu. Sementara satu orang tertekan sekali. Ijin das isungkun ma, aha do na mambaen ase sonai caramu mangida pardalananta ai? Nini bani kawanni na marmalas ni uhur ai, balosni on do, porsaya do ahu. Pori soh pe holi motor ai, pasti ada jalan keluar. Kalau motor itu mogok, saya yakin akan ada jalan keluar. Di tengah jalan buntu sekalipun akan ada jalan keluar. Ai do na mambaen ase kunikmati aja itu semuanya. Di tengah jalan buntu sekalipun menurut kita, di situ juga harus kita berharap akan ada jalan keluar. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Bani ambilanta on na parlobei sihol ihatahon ada harapan baru. Hatahon nasiam ma bani paruhur na galek, tenger ma uhur nasiam. Ulang ma biar. Tonggor ma Naibata nasiam, roh do Ia mambalas ampa marlulu, Ia sandiri na roh laho paluahkon nasiam. Pir ma tonduy, tenger ma uhur. Jadi pir ma tonduy, ulang ma biar, topik mingguanta ai. Jadi isobut bani teksta on bahwa Tuhan Naibata mambere tenger ni uhur hubani bangsani na terpuruk ai. Tuhan Allah datang, berita sukacita dibawanya. Kasih-Nya memberikan kekuatan, kasih-Nya yang sempurna itu mengusir, melenyapkan rasa takut setiap orang. Pir ma tonduy, tenger ma uhur, ulang ma biar. Lang pitah hata na ipadas. Tapi ditunjukkan dengan kehadiran Tuhan Allah itu. Ia do na roh mambalas, marlulu, Ia na roh, Ia paluahkon nasiam. Israel yang merasa sendiri itu, yang merasa tak ada harapan, yang merasa lang dong be na mangapiti sidea ai, Tuhan sendiri yang menyatakan, pir ma tonduy, ulang ma biar, Ahu sandiri na roh, marlulu, paluahkon, membebaskan, memberikan harapan yang baru, memberikan jalan keluar untukmu. Yang perlu kita buat, ipatenger uhur dompak Tuhan Naibata. Tenger ma uhurmu bani Jahowa humbani gok ni uhurmu. Ulang marpangunsandean bani pikiranmu sandiri. Nini Podah 3 ayat 5. Ai do na porlu ibaen hita. Sai tenger ma uhurmu dompak Tuhan Naibata. Ulang marpangunsandean bani pikiranmu, bani gogohmu, bani keadaanmu. Ai marbatas do gogohta on. Ulang marpangunsandean bani keadaan na adong i sekitarmu. Jangan bersandar kepada pengetahuan. Jangan bersandar kepada dunia ini. Tenger ma uhurmu. Ai do na ipangindo Tuhan Naibata humbani hita on haganupan. Biarkan Dia yang campur tangan, memberikan jalan keluar hubanta on bani ganupan rundut ni paruhuranta on. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, ihatahon bani ambilanta on, Ia sandiri na roh, Ia na laho paluahkon. Artinya, ketika Israel sibuk mencari pertolongan ke negara tetangga, ke sana kemari, mereka lupa kepada siapa meminta pertolongan. Ulang das sonai hita on ale. Sibuk hujai hujon, hujai hujon, strategi aha baenon menghadang pandemi on, naha baen hita. Lupa kita kepada siapa utama meminta pertolongan. Terlalu sibuk kita membentengi diri kita, memakai, mengandalkan pambotohta. Lupa hita yang utama itu andalkan Tuhan. Sering kita lupa akan hal itu. Sibuk tu pagi, siang, malam, sibuk tu marhorja. Lupa manlompit tangan tongkin, marondos hubani Tuhan. Apa yang ada kalau begitu? Capek badan ini. Letih. Sebab apa? Sebab jiwanya letih. Tonduyni letih. Sebab ketakutan menyesak dia, menekan dia. Itu akhirnya yang ada. Halani ai, martenger ni uhur ma bani Tuhan Naibata. Ia sendiri na mangkatahon, pir ma tonduymu. Jangan takut. Kita hanya perlu datang dan bersandar, berserah penuh kepada Tuhan Naibata. Na mangihut, bukaon ma ijai mata ni halak na mapitung, anjaha ungkabhon pinggol ni halak na nengel. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, bani ambilanta on dinyatakan juga bahwa akan ada pemulihan kehidupan. Bukaon mata ni halak na mapitung, pinggol ni halak na nengel, manlumpat-lumpat halak na repat songon ursa, marsurak-surak halak na longah. Bukankah itu pemulihan kehidupan atas diri seseorang? Mata yang buta bukan sekedar tak bisa melihat, tapi boi do homa iartihon seseorang memiliki panonggor, tapi matanya, hatinya, mata haporsayaonni lang boi mangidah. Ada mata yang celik, tapi tidak dapat melihat, tidak dapat melihat harapan, tidak dapat melihat kehidupan, tidak dapat melihat kasih Kristus. Dia melulu melihat kesusahan, dia melulu marungut-ungut, dia melulu melihat kehidupan yang suram. Dikatakan, bukaon ma ijai mata na mapitung ai. Na mapitung lang boi mangidah holong ni Tuhan, na mapitung lang boi mangidah hagoluhan on, bukaon ma ijai. Lang be mata na manonggor parungut-unguton. Lang be mata na mangidah hanya semata kesusahan hidup. Bukaon ma pinggol na nengel. Ulang ipanengel-nengel bani sora ni Tuhan. Tabahat do sonai, ipanengel-nengel. Idilo, lang ibalosi. Holi nengel sintong on. Somal ipanengel-nengel. Ulang. Na maposo, garama anak boru, ulang ipasomal-somal panengel-nengel. Angkin nengel tongon. Iarusi nasiam do ai. Jangan membiasakan diri peka, pekak, tidak mendengarkan dilo-dilo na madear. Itu menjadi kebiasaan kita. Israel itu membiasakan diri manengel-nengelhon dirini, pinggolni, tidak mendengarkan suara Tuhan. Dan Tuhan katakan dalam kasih-Nya, bukaon ma pinggol na nengel ai. Ada telinga yang sempurna, tapi nengel, nengel bani firman Tuhan, nengel barita malas ni uhur. Itu akan dibukakan supaya apa? Dia bisa mendengar kabar baik. Sebab kabar baik itu yang akan mengusir rasa takutnya keluar dari dalam dirinya. Jadi jangan terlalu banyak mendengarkan berita yang tidak baik, berita hoax. Jangan terlalu banyak mendengarkan berita yang membuat hidup semakin terpuruk. Baca, dengarkan kabar baik, itu yang akan membuat kita optimis, berpengharapan, jauh dari rasa takut dalam hidup ini. Janah ihatahon bahwa malumpat-lumpat halak na repat, marsurak-surak dilah ni halak na longa. Malumpat-lumpat halak na repat, yang tadinya tak bisa berjalan, Tuhan pulihkan. Boi marhinsah, malumpat, marmalas ni uhur, memberitakan berita sukacita Tuhan pembebas kita ini. Janah bisa bicara, tidak bisu dia. Marsurak-surak pasal kebaikan Tuhan, marsurak-surak pasal karya yang Tuhan perbuat bani pargoluhanni. Ai do, jadi sadalan do ai. Aha na masuk na itangar hita, iluarhon hita, isurak-surakkon hita ma ai. Ulang longa, jangan diam membisu. Nyatakan saja itu. Tuhan, terima kasih untuk kebaikan-Mu. Tuhan, kami bersyukur, marolop-olop do hanami, Tuhan. 118 tahun pardas ni Injil i tanoh Simalungun bani 2 September na salpu ai, sama-sama kita mangolopkon. Jangan diam. Surakkon ma ai. Padas ma ai. Jadi sadalan do ai. Jolma na marsurak-surak ai, dia mengeluarkan ekspresinya dari dalam. Lang ijon lalap ponjot. Lang binoto, na malas do na ni uhurni atap lang. Sip dassa lalap. Barita malas ni uhur na itangar, sip ia. Adong barita pusok ni uhur, sip ia. Lang binoto aha na ibagas uhurni. Tapi adong do homa podas marsahap, tapi lang podas berbuat, ai pe homa lang pas ai. Mintor podas mangkatahon, dihut marpusok ni uhur, tapi payah ia berbuat, kan ai do, hape samping rumahni, lalap lang taridah ia. Cepat sembuh nini, i samping rumahni, sasektorni, lalap lang taridah ia. Ai pe homa, lang patut na sonai ai. Tanganni podas mangkatahon cepat sembuh. Tapi angkulani, dirini tidak dihadirkan memberikan kesembuhan, memberikan pangapohon kepada saudaranya yang berduka ataupun yang sedang sakit itu. Jadi hita ganupan, Tuhan itu sendiri yang mengadakan pemulihan seluruh aspek kehidupannya setiap orang. Lang pitah jolma in, bahkan alam ini pun dikatakan Dia pulihkan. Anjaha pultak do ba i halimisan, sonai age binanga i tano dorging-dorging, gabe tao do horsik na marohop-ohop, martubuhan ba i tano na hora, ianan ni sorigala hinan gabe hatubuhon ni tolong ampa arung-arung. Mujizatnya nyata di alam ini juga. Jadi bukan hanya kepada manusia, Tuhan itu penguasa, pencipta alam ini juga. Dia pulihkan alam ini juga. Mana lah bisa mungkin ija do tongon tao. Atap pe horsik na marohop-ohop ai gabe tao, kalau bukan karena karya Tuhan. Anggo jolma do mambaen ai, naha ma ia mamikirhon ai. Tapi karya Tuhan itu mungkin. Ija do tongon halimisan, pultak bah, ada air di sana. Adong binanga bani tano dorging-dorging, tidak mungkin. Tapi ketika Tuhan Allah berkarya, Dia sanggup menyatakan kemuliaan-Nya. Lewat alam ini juga Dia pakai ase bodak panonggorta on. Supaya mata kita ini terbuka lebar melihatnya. Dan kita mengatakan, ya Tuhan sungguh turun tangan mengubah kehidupan ini menjadi lebih baik dan penuh harapan. On ma na binahenni ai. Alam ini Dia ubah, alam ini Dia pulihkan. Ada jalan keluar yang Tuhan berikan. Anjaha dong ijai dalan na bolon, igoran do ai dalan na mapansing. Seng montas hujai halak na mabutak, tapi bangsani do mardalani. Dalan ai do simada ai. Halak na oto pe seng kahou ijai, nini. Halak na oto pe seng kahou bai dalan na binahen ni Tuhan Naibata ai. Jadi hubanta ganupan, Tuhan mau menyatakan Dia yang membuat jalan keluar, yang menuntun umat-Nya itu, membebaskan umat-Nya itu. Damai sejahtera, Ia do na mambahen. Seng dong singa ijai, binatang panoro seng montas, seng dong jumpa ai ijai, tapi halak na pinaluah do mardalan ijai. Singa, binatang panoro, na paling ihabiari, ketika mereka akan melintas, tapi seng adong ijai. Aha do na adong? Damai sejahtera. Itu yang ada. Jadi digambarkan bahwa kehidupan ini ketika Tuhan campur tangan, hal yang menakutkan, yang menyeramkan, yang akan memangsa kita, Dia sendiri yang menjauhkan damai sejahtera yang Dia berikan hubanta on haganupan. Ai ma, jadi mulak ma. Martenger ni uhur ma bani Jahowa, ulang marpangunsandean bani dirinta, Dia yang buka jalan. Ayat na parpudi ihatahon, ekspresinya halak na pinaluah ai yang dipulihkan itu. Mulak ma na tinobus, mandoding-doding, gok hamegahon, marmalas ni uhur, maporus pusok ni uhur. Semuanya nadanya positif. Semuanya menunjukkan sukacita. Mandoding-doding, gok hamegahon, marmalas ni uhur, maporus pusok ni uhur. Hita ganupan na hinarga na ibagas Tuhanta Jesus Kristus, husobut sonon, bahwa Allah tidak pernah meninggalkan kita umat-Nya. Sebaliknya, bahwa Tuhan Allah selalu bekerja, selalu bekerja memulihkan kita umat-Nya. Dia selalu bekerja. Memang ada bagian dalam hidup kita ini yang tidak mampu kita jalani, tidak mampu kita lakukan. Ada bagian bani goluhta on, adong do na lang boi ilangkahkon hita. Tapi ijai ma Tuhan memampuhon hita. Memang lang mungkin nini hita. Tapi di situ justru Tuhan mengatakan mungkin. Sebab dalam kelemahan, dalam ketakutan kita, dan kita berpasrah kepada-Nya, di situ kuasa-Nya menjadi nyata dalam kehidupan kita ini. Margogoh ma hita on haganupan, tenger uhur, ulang mabiar, Tuhan mangkasomani. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, malas ma uhurnami bani penguatan na ibere Ham. Lang mabiar, ase martenger ni uhur hu Bamu. Tuhan sandiri na roh marlulu hanami, paluahkon hanami on haganupan i tonga-tonga ni kesulitan ni pargoluhan on. In ma na mambaen totap marpangarapan hanami. Tuhan, urupi Ham gamu, palua Ham haganupan humbani hal yang menekan, menyesak, menakutkan ise pe hanami on. Ketakutan halani parnaboriton, ketakutan halani pandemi COVID-19, ketakutan karena dukacita, ketakutan karena besok mau makan apa, ketakutan halani naha patar age niomba age parsikola. O Tuhan, bebaskon Ham hanami. Palua Ham hanami hunjin, patenger Ham uhurnami. Ajari Ham hanami setiap hari martenger ni uhur Bamu, mengandalkan Tuhan. Jadi Ham ma na marhorja dompak hanami. Tuhan, maidop ma Ham, marpanatap ma Ham hubani hasomannami na boritan, na galek, sidea na marhoru halani parnaboriton na lalap menekan pargoluhanni. Marpanatap ma Ham. Tapeihon Ham tanganMu bani simanjujung ni sidea, tenger ma uhur, pir ma tonduyni, malum ma ia. Boi ma ia mardalan, manlangkah dirgak manatap Ham. Hasomani Ham sidea, Tuhan. Sidea na marpusok ni uhur, na marlungun ni uhur, halani mandopakkon pusok ni uhur, kematian yang mereka kasihi. Tolong Ham sidea, ase totap marpangarapan. Tuhan, riap hanami ijon martonggo mangkatahon tarima kasih nami bani pasu-pasu na jinalo ni kuriaMu, sidea na berbahagia karena ulang tahun, berbahagia ulang tahun pernikahan, berbahagia karena keadaan sehat-sehat, baik-baik. Pasu-pasu Ham haganupan in. I tonga-tonga ni malas ni uhur in, totap hanami marondos hu Bamu, Tuhan. Ham Bapa, jagai Ham kuriaMu on, Tuhan. Sai totap ajari Ham hanami on, sonaha patut hanami hidup di tengah-tengah pandemi ini. Totap hanami menjaga diri nami, taat dan setia dengan protokol kesehatan. Marhiteihon ni pasu-pasuMu ma hanami on ase boi totap sehat jorgit. Tuhan, holong ma Ham hubannami on haganupan, sasap Ham ma dosa nami. Jalo Ham ma tonggo nami, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Korint 9 ayat 7. Ganup ma jinuljul ni uhurni. Ulang humbani borat ni uhur atap halani paksa. Ai ihaholongi Naibata do halak na malas uhurni mambere. Sonari ondoskon hita ma galanganta. jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup. Hun Bamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binere-Mu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhur-Mu ampa pasu-pasu-Mu bani na mandalankon on gabe galangan na misbou. Papansing Ham ma on, Tuhan, ase lambin ihargahon hanami tongon dear layak-Mu pakon pasu-pasu-Mu in, marhitei na pasautkon harosuh ni uhur-Mu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonnami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu. Sai roh ma harajaon-Mu. Sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani ganup halak. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparoro Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Dia bunyi sekali.